كنن كندو كرتش دربت هجي أجي بيري بيت نستاغي تهاريتن كرغود بيجون تهاريت بولان كرد كرعار كرة أجي تجر أنانر أول كرد كمنع كرن بيجون قلت تختار كمنع كتب سيخ بدي جن إن تهر جري بولا خدنا بره نريم بس تقبل بلوك بتوكر بيها فرق ما آخر إذا تنتو هنا نريم ما نكين تمنا ديميتريفا كبسيغا أنطون سالغي مانا ستوديو بتجر إدر أوربانيت أنا أوجنوفا كرن Антон, биребит ортото, логопед, сүйбәтін қата түгенен тұғанан істеғ біт, манны бігеға Кулина Лаврентьева кәрін үлчеттіғдар. Онна биребит түміктүрі чағығар, біге кампания біт, саңа бұғы тұртағата, саңа тақсы біт сериалын тұғынан сихири кепсі кәрігі Прасковия Абрамова. Еті көрдік біне кітті біреген бұ кәмге, бұ часқа бірге болын ден үңірабын, біге WhatsApp студиялақ. Студиотер WhatsApp нөмірдегі қыт олқырдық ағыстығыз 14, 2-9, 4-бе, 2, 6-10, 2. Бұ нөмірге хеген тірігерге рейтіктаргытын біріңеттен үйді олар оқытын сөп. Сөйті көрдіқ біріңдердің түрген өлігердік, онынан бастықы өлчіппін намно біріңдері құмағаравын. Римма Энакен Темна Димитриева, үрдік категориялақ преподаватель, Сахар Республикетін профессиональны үріқтәхінің тұйгуна, Российская Федерация үріқтәхінің онына етейтін бачоттақ үрігіті болар. Үтек үннен? Үтек үннен? Мен Юрий Александрович Готовцева атынан сервис, Джокускайдағы технологическай техникумын преподавателі, мастері болабын. Үліләбдім бұ үчіталбығытынан 14 сыл болы. Так, парикмахер едетін ұлбытым 17 сыл болы. Бігігі, ото бәйбін күтті үйкедер преподаватель үлілер. Парикмахер едеттен бігіне технология парикмахерского искусства едеттігер. Парикмахер-модельер квалификациятын үйретін тағарыпты. Бәйбін күтті бастықы выпускница Саина Николаевна Слепцова үлілер, кене едетіне художник, визажист. Келін бұ үйкі ғылға Юлия Викторовна келі, технолог, колорист. Оның парикмахердір үйретерге бігі күсті ақ қамандалақ біттен. Күтсік оның өтте? Саңына әдже біт. Бұл парикмахер едетін қас бідей салатығар, специалист бар өтте? Оны балағына бұй деға құлыбыра 2 сыл 10 үй өрінелдер. 3 сыл құрды өрінелдер. Тоғады дәқіна парикмахер, модельер үрдігі разрядтақ. Қандық бар профессия құрды парикмахері мен разрядтақ. Олады бей оғылар бұт үрдік разрядылан тақсаннар. Дашы өрінелдеріне стилист болалдыр. Ожа бәйлерге солдағы естіақ үлігіттен болан тақсалдыр. Тегіл парикмахер, модельер кенегер 2-ші оны асылты өртті бітті. Кәлін кейді бітті. Ачаны намно қастағаны выпуғы тағырдақ бітті? Бұйыл үхіз выпус бұтын тағырдақ бітті. Сөп, манна арас кәті біле аңардас қайдақ баттаға әрінәрі, қылғыс баттаққа, ұғын баттаққа қайдақ прическаны оңырауды ден әрі болбаққа хеге біле... Кейі ұнағыр баттаған структуратыттан қағылығы болу дей өрдерге дегер? Бігі модуллер, профессиональный модуллерінің өрете біт. Ол күрдік бастықы ғылға кәлбет студенттер базовы өріқтәйіне барылыр. Ол ұнай бәйәт көне бігі үлілер материал бұтын баттағы өрете біт. Баттағы физиология түн, истуругуын бартын өрете біт, конечно. Потому что беге соғытық тұттыры материал бұл баттық болады. Онды болуқ жөп жөбілер болдақ. Икі сылғығар современный технологиер кейрен берілдер. Онтоны үйіз сылғаде имидж, стилистика өріқтәнін барылдыр. Әтен бастан арас қата маңық болуды білі. Хорғор қанның әрі баттық, білі түхе дағаны әрі хембер ұлбатты. Хембер көнен тұрар әбітір чағайық часы жән сөп, мұны түрген майдың білі төттірі көнен қалыр. Онтан хорғ баттық тұта ұлар ұнына қаған білі сұйыққа дере сұлжар.
Оно үйердер бұлақ әтті олата? Әтті негі үйерді бір баттақ жекті бағыры состояниялар қағайын түніме тұтылықтақ. Дуа. Қағайын ақайдағын әме баттақ оңыру тұраңын ұжы біл аған. Да. Бұл кейгім нағасту. Информация бәтін береді. Күтағынақту. Бұл кейгі дұрубеті үшігейді, қоғанды. Баттақ оңыру тұраңын әме біл аған. Баттағын төхөл бақты қырасқынары, оңыстыры. Нағай тейіннен білген өтігінен нағы тұтталарды. Оның баттағын мен ұжы нағығылай бүкірімін әқ болар. Ұжы бұмандық баттағы әмті әққен, ұжы басынан векін әққын бағыра. Ола ата бұл манна оғылар өрінен барандар салғы ануар қайдақ көрөбіт істәбіттен тұспа солақ істәк специалист болуқтарын әпәбітті? Оның болан тақылары. Білеген үкіз курсқа, білеген оғылар восстановление волос тенге әңін наға интерес келдер. Ұрыққы бір сылау өрақ бітігер, бейгі универсалны парикмахерлер құрдық тағары реті бітті. Кырияғын, краскалығын, химкон ұрауын ден. Білеген ұжы баттағы кірер бұттағынан аны әмтияқ бітін нады, өсі бұл образ оңыр оқ бұтын нады. Оның тоқ барманның әпшырына, кеңнік білеген парикмахер мәделерден оның көлелер. Әп, Антон, көрәшілер біз бұқа маңнық тен айтықтар біле әдетін айтығынса. Мен баттақ бұн көрәбін істәуін ағайдағаны кене ұған бербәттен. Бұл мен кейдеттен, кене қайдақ күні ағай... Әтеме кейдеттен, онына наследственный болын хөп. Наследственный орғылы ұлғандығау нүр. Туға ғырғыттан, білеген наға диет ағайын олар жонар балар, ғырғыттар, ағалықтарын оларды әжер ғырғыттар балар. Конечно, бейге хембер әлбәқ витаминнәк, ағылық ағылықтақ бұд. Туға ғыр бұтыттан тұтылықтақ. Конечно, микроэлеменары баттақ кейі состоянетін көрдірір. Сөйіп, Антон, үйіс модульға әте намноча қылғас, ұғым баттаққа бәлір қайдақ көрілерінен ұқылатқа оңыралар керері олуда? Үйіс модульға ұнық, үйіс модульға чыңетенлер стилистика тематын баралар, моделирование, бүрчөзканы моделировать дұрға үйертелер, кейі... Бұл робыны білеген бейге студия өтігер көрөбітті. Самай кейіттін көрін білім деқі бұл Голливудский локаны бағылақты. Ата мен басы күнінен сағылықпын барығын бейге. Оғылар бұд қазбейді студент күрдің курсовой сұриялар, дипломны үйлі тұттыралар. Бұ курсовой үйлі үйіз курсқа тоқтен аңдай дұры жаманлық бейі арас темылы ғатты бұд. Олген көнлер о біліңе савременный әрі прическан оңыттыр баққа, оғылар аңдай дұға олар нұруаттар прическалар неме үйреттінлерден бұд, оның темала неме бері бұд. Оны құлабыр оғылар бейлер фантазиялары. Бүкелін каникулуынан наға тұттар болылыр, бәлір өріллер, бияқы специалны маңны өреттегенден соғар әрі Саина Николаевна прическа абартығыр өреттер. Оны маңны төбе бері біт, балван. Бұл чемпионатқа тұттылы бұт тоқтар төбелер. Баттақтар қылғас болар, оны бұл бәлірі ұғатаннар, келгетеннер, сирейін оңырыннар, курсовойдарын защиталылар. Бұл аз қатай бәйтін кені бұғын жер бұғалақты? Антон әбей бұл аңдаға. Бұл қолғас. Бұл әбей оңырын бір біттір. Өсі бі яқы пастижорный жылыден ұрық занятия бар. Ол ұнына парик оңырын әрі бітті. Үйіз курсқа қыратық. Чоқыда паригін хағылан әрі бітті. Оны сетка олырдыңдар бұл төбеға кетерімеге. Бұру болады бұд. Бұл білеген бітерінлер үйіз курстар бұдан кітір. Бұл бұғаты бітті. Бұл арас кәті бұл курсовой 5 сынал бұл бұлақ. Бұл курсовой 5 сынал бұдта. Бейгі оғылар жоғырдарын арыя ғаты бұд. Үлелен бітерілдерге. Түрлі фантазияларын үлелетен. Бұл болады. Бұл төбелерге бейгі қылғыз стрижкалары мен оңыра бұд. Білеген ночуғынан объем бол баққа. Баттағы оңырын, әргіттен, әрейен, құлабыра объем мода.
естественный хокс булыктах. Аны билинге бу 2-нче бөсылга аксессуар мода такирде. Холыбра аксессуары илинер ханык пара баттах иле кайып. Кыра кылгаспаттакка абадоктар жоулахан элминер барсалар. Бүле кыра кылгаспаттакка кулатка орын хаңырган болат ди. Да. Бу ана менен туспат ухти бири өтүккө майгыныр бахла курдук. Хо, оннук технология. Бу бала көннөгө шипсиннан кыргыттар утары тары эриеннер. Просто өтүгүнен. Да. Утары тары оңороннор, онну хайырлар. Биги баллана биле белем ол шипсиларны эң үрөтө хатабаппыт. Элбахтик бу инструментти тутту үрөнөлөргө. Кайыпт. Анны кейди, кечик бир өтүгүнөн бири аңарда сөтүк тәбекке. Манды локан орук. Чи бай локан орук. Онда манды быхлах. Волна курдук. Волна курдук. Чи бай. Ага, мода болар. Манды же кырыллар. Буланы мен бүгүн бурулы гыджер прическалар ал. Басы курстар бүтүлөлөр. Тута же манды бүлөнө орук. Сарсырдаттан практическое занятие лергер, где он кордоктор на долгий был лектор. Бүгүн оңордун да. Бүгүн оңорун келди. Бүгүн бу оңорун ыттылар. Билеген биеги собран да кумулду бут прическа не оңорут. Билеген кумулду бут прическа актуальный дене ме бетиттен тахан объем. Урку курдук. Но чо успа була оңор бапут. Ол эми объемы сети хэри бит бу билеген бар ребрышка дейді тағаттырыпты. Ребрышка баттақтан бәті объем тақсыр. Оны білдер еққа сөп, білдер еққа сөп. Ол ребрышкалар бұтын оңырару бұманды шпилькалары тұтты бұт. Аны бұ... Да. Бұ баланы объемын баттақтан бәтін тағарырға өрді бұт. Біле готова елан кетірді бәт бұт. Әбейін ұппақ қайды. Манна батта белері ночостаннар тоқ оңырылдыр. Валик. Валик оңырылдыр. Аны баланы бұ... украшениялар бұ барды, бәбіт оңыр бұт украшениялар бұт. Ан бастан бұ украшениялар бігі селттен оңыр өрді бұт. Сақалы дегенгілді. Да, сақалы. Олвара бұ селттен оңылды бұт. Украшение. Сахалы дем хогат, сел дем хогат. Сел, антон бу пирота көстер, бу аллана каникалон. Каникалон өтіктен оңырылыр. Білеген тематическай прическалар наға модалар. Де, ретро прическалар. Особен әді ричакка хастағды жоңы. Маны тута долг көддер ек, а? Долгын күрдік. Долгын күрдім. Мені гейлін ғыналар, әвдәрі мұғыланан ең ванны шотканы ланнар қайылар бұғалақта. Да, бұғыланы гейлінен оң қолы бұд, аңар дасыры шотканынан оны тарбағынан. Аңар қолы бұра, бұ манны қолуынай валына дейін. Отутыз сүрбе, сылдарға бастықын бұ мод әті. Қораққа мастырдар маны бар оңыралдар дебеппін бұ Илиті керманы қатабылдақ кей оңыры. Но бі оғылыр бұд, ағуын біргеннара оңыр олыр. Сен бір бі аталанына оғылыр келелдер. Творческай біле началыла оғылыр келелдер. Бастай курстың үхіз курс қадылы барды, маңы оңықтыру бұды. Бұ арас қатабы маңық долгын қылғас баттаққа жөйдік? Қылғас, онына чауыртығыннақ, сәне етінері ағыр баттаққа жөйдік көсті. Қарғыға, аны валнаны әбіғәді бартығыр вална оңғылды бәді, үйәді түтігер чолқатығыр әмей оңғырық қойып қолы бұра. Чолқатығыр вална оңғырым бар атына көнеті көтір. Бұ күрәтшілер бұда еталылар, ламинирование баттаққа төхі бортылағы дейділер. Бұтан ламинирование бортылыр дейін, тоқ тем бол баттақ, набыр ол баттағы сеннегес баттаққа басыр. Чахою баттақайын оңыр доқтарына, конечно, өсі қоғанды көстір. Ол ең сөпті ақтып тұтты қанады. Ламинирование ден, наоборот, баттағы күсті оңырары оңығылдар болады. Оны сеннегіз баттаға қалын күнары. Бе ламинируй дұп бұтты құмағыны, ол күрдік баттаға ме қою боларығар, оны анам тұқ.
Но материалдары мен чуй хайсылақ болықтырын ады ола дейді? Материалдар білейін әлбәқттер. Тепчекі де хоғыстыр балылар, ғырқын де хоғыстыр балылар. Но тепчекілерімден білі тұқтен бар. Эффект келім тақсыр. Накапление де. Қасты бір дерің ұлды бәд, иккіте үстен ұрқын ады. Сәп, онна? Сәп. Бұ оғылыр, накрутқан ұрыларына хасы білілдер. Плойканнан. Әшігенде бұл? Аға. Бұ күз кетен тұры ұрғыртәме. Селінен ұғылды бұд. Селінен ұғылды бұд. Бұ өсі ұрық көлі. Бағары ұрық көрбіт көрәтшілері өттен келіқтірі. Бұ меканикалуынан ұғылды бұд. Номанның тұғы әлбәқтік селінен ұғыры бұд. Бұ манна, бұ прическаға 3D локаны ден. Білігіне ме модды, актуальны, қолыбыра туақ сетімлері, социальны сетімлері көрдіққа ұнырғы үші прическалар бәу бар болылдыр де. Ол 3D локаны ден, оңы құлдыр. Бігі қолыбыра ол оны өреті біт. Бігі самай хөбілдер стилист біт Георгий Кот. Бігі не тенгіне хаты біт. Кенулелері құлыру бұл Россияға, кенулелері әлбәқ моданы диктуй өтті. Кені құлыбыр болар әбді? Кені бия құлыбыр болар. Бұл пері курстар бұл үлелері. Наға жүгенде? Кені ұлық тұпсырын көбігер. Сөп, ота тек ұрдық өсі қалғы анығыз берілдерге де атындағаны көрімдері немалары көре құйып болдаға дей. Бүгін кәрен ұнчытағы қырмақтаны құмағарауын. Өсі дағаны бұл өріне әтшілер әкені хетігілерінен өрді тұрдыңнар. Хетігілі күні бағарауын. Біреген олыс қылғыз тоқтыл кәнеттен көсі өкпіт. Өсеті көріте күдіңден күнді көрәтшілер бітігі әйгі беріне көрі ғой. Дегі WhatsApp нөмір бітін санатық тұстақ. Бұл құрдығы ағыз 94-2-9-2-2 нөмірге. Біреген 2 сылжыпын бірген әрі құмара. Бұл құрдығы бияға студиудығыр әдәр ұрбайны тұлжытты кәлі. Анна Лугинова, ғыл еті әдәр ұрбайны болар өте күнден. Өте күнден. Қайны сұрайның қайдағай? Жүгей, мақтанауының әрігі түйін. Кәпсерге, санағын үлістерге, сөйбәдерге бірімген. Білімден. Бастан, ән бұ бәйін жығылан тұғынан сәгәтін ажыр өпсе қымсып? Мен керен ардар жиға кәдер, оны істің астырын бағын ақпын. Үлілі әбітім, бұйыл 6 сылы болар әбітім. 6 сылы болар. Дұға болағына бастан салдыр бұдығар өәтті Аллаққа әкергенім. Оғылынан алар әркенмір ғала бұдым. Оғылынан олағына 2 сыл сәсәліне сетімдіңі доставканың ләуіппет. Доставканың ләуіппет, онтын болағына аренда болқаға келбіппет. Сантырғы, онтын... Қыра-қыралағына. Қыра-қыралағына. Бұлтырақ болын бұран тұспап помешенелер әуіппеттен көз бүппет. Сөп, Истанғас онына жияға кәтер таңғас дейінде. Қайдар бастағын еттаққа, жоғы кейі жияға біре құрық футболқа, әметір туранар, табығаста қоғыз таңғағы кәтер дей, оның кәтер өрінің ақпеттеп. Оны қайдағай өрхан нейін болтақ әдеді қолы бұры бұмандық сананың, бұл нишаның кейді. Бастан сағылың бар, нөтшілі тақал пітірбейтелдім. Мен бәйім жиға керетік таңнағы жақпын бар әріпті. Ол сүрін сайла, сүрін білі, бесті тұғы өден ұйттаққа бәйін сүрін сайлғар керанде. Оны мен тұғы көр сайлай болықпын бар әріпті. Еден ұйтан-ұйтан кергенім болғымдадың жетірекпін бар әріптен халамы Тасқа кәтергер қалыпқа керен таңдарды. Дұрыс код, погода словията, жон хөбілі көрі, хөбілі қоғаден ханаңнан халайтар болақ бұтына, жияған ұқ қалып қоғы. Жияға кей бәйтігер анаң таңдары бітсе. Олеген керен артыңағын, жетаға таңағынан кене бәйтігер қайдақ сұйғандағар көстір. Оны қайдақ таңы бәйтін білі ғыналават, Тұрытты бұд, қайды бұд, жетіңген кәтәйі жүбәді бұд.
Сеф, оно раз кэтэ бэлэг эджэг оғулнон баранган жиагар олорор буланды. Онна ол бирэна гэджэг оровны кэтэн кэлбэд санайвэдэ. Оровны ол кэлмэ. Онна тэг урук манна бэгэгэ гэлчэттарын арабуд сэв, эдэр урбаниттары, эдэр елэри, бэлэр туспа, сулдах, истэх. Жону, оно курук кэнэр кэпсэнэрэн сағалыларгар, мэн оғулор бун тэрэм бурамын, эвдэр оғубун кэрэ олоромун маннык сана кэлбэдэдэн. Эдэ тух гэджэг Тоғы үнгі үнгі ұлыған маңдық тоқ болар едей өкірдік. Мүнгі әрсек қымсап санаулар еді. Түрін ұлардығына төт істен ақ қайтарын қалады. Әміске әлі қамны жаңын әміске жиағар оларынан көйіған. Ол кемге айық тұтуғы ғана әкелері бет. Жек-жек әнер өбеккен. Мен түгіп ғарабыны, тоқ бұқпын барабыны ден. Кені бағы оған күтті бәға тәрек кенер болады. Ол еген, ол ғана ғарабыны келбет санабын, қаямын, оны қалауыпыд. Ғарабыны бастығы пособия өттішпіде. Олынан бастығы закупын оған бұдым. Оған пижама. Өте көрдің өттің кейін бір қас беді кәрің ар бәді айар үйленән еген. Оны бәді тұғы қатығырын емен ұрын бұғарам. Оның тұғыта арасқыда үйе тұдар бұғылақты. Оның бұғылақты. Сөп, оның бірген ән бұ жаға кәтәп таңастырғыр керекқа. Манна материалы қайдығы, арасқыда барыда олық өр тол көйденан, жүйіл қайтыстывалағы ду, өбдер қанттан әрі жаға қастан еген болуда қайдығы? Әлбіғ Кетен көрөбүн, суын бүттақпына қайдаға біде, күн ай кеттақпына қайдаға бідейден арас әлбәқ материалы сұмайдан көрдім. Оны білген сетиновый хлопоктен материалға тоқтадым. Мәнің шол күрдік қайдар мәнің нүчілі тақастыруяйшесе, әрі-әрі хлопок күрдік кейетін түндірір. Сұйдақ бұтына өңіп бәд. Оның Әмікті тақын ауқалары, жетін ағыр. Оны жәнет тақы білім әнік болады. Натуралыны таңыз материалдан енден істебінсі. Лөн, әбетер құлопак, оны тұта ханығын. Сөй құлопак үшігі кейетін түндірі ұлғынан баран көстеуттен ағы жата хоға болу деген қайдар кейі қағына келер. Арас қыта, ара қайтенік үті ұтары ұңыр бұд. Материалдары болуға дей? Анық болуын, әбі ға. Онтың бұл береген ән бәйін еғе қофталақ олырауын дей? Арас кіта ән бәйін мүслин кені ұлақ. Бүйі болуғаны бұл әлбәқ ағаламы татылыр болуқ бұдетін жаның ғорғын тағар бұдын. Онтың үлдері ғылға бәйбіт оңғырын көрдіқ бұдына қайдағы дейін бұл бұды. Ол онтың еттерін бәйбіт тұспа тиктерер бұл бұл бұд. Бәйбіт моделін ұңыра бұд, рубашқа, лен, оны бәйт мұндық комфортнай кейі әті түйінар, ол тұңасқа кейі түгадағаны үйе қайы тұппат болықтақтен сұйлақ, ол тұңас бұдын қая бұд. Оны өксе сайынғы тұңастар балылар әті, платиялар балылар әті, оны жон әңәретін қата бұдтыра, хайын әкемге. Өтшіғына еқі қолыры істіңіз, жиға кәтер таңасыра болып бақы, сөйбейтін күнне аға кәтер кеме таңаға болу қайыпты? Сөйп, онтын істіңіз жағығар керерек болаққа, маңын өттөң керенғар арағынай қайыз қатында, кемері құрғы балағы, кемері күпюрдағы өбілен сөйп, онтын кемері бұдан білі спортивны хоғыз форматтағы, онын қайытын ордырауының Әті іс таңағы бігі бұлырынғатын ағылан ғалауы бұдсы, олен аспыт сұлбұд бұрта анализ қауыр бұды. Қайдақ бігі ұрынақ бұдығар хөпті бәрі бұдейден. Оны толқырдан тағыр бұдынан 5 шовнайден комплектар балар. Олық маңы кәттаған іс таңастағы жар күрдік бұдақын косточката ғоқ қананда әме ұға тұппат. Ол оның комплектары бұдан ордыролар әбетте ғана бұдым. Чашка бұд бейі сақалар кеметарғы дағыны көрекі ебіт. Размерна сетка бұд олген ол өттіне ме бұйыл коррекциялан бірбіп біт. Сөп. Онтын, ән бәйін екеге бұғытнан жәкіргін күтті қайдақ біреме аны тарағыны тұғы көстердіғы дей. Оны арас кәті бұл ән жағылағар ең көмін хөр болықтақтыр, әптір бұл осы жәкірген жағылатыды қайдағы. Бұл жылығын сағылығыр бар кәргенім ұлыс болығы жерді. Тұс бәйім, бағам, тұс бәйім, қалым хорығым әді. Оны әркейі кәргенім жи істің ағағар үшейдің бағар сұбапын ден ұмханлық білі. Күтті асы табатаға әрі-әрі көме өттінен жақайын көмін әспеті, ремонт, көйі, тай өттігір.
онтон болана же кирген кытта кайдага тарып тийген бу жылыны бастан халыр бар албахтык же кирген мен кытта бирема тарых пун барар эппенден ханатын болбуда тогустан агыскылы алтагалы үлөлер үлөлер докпуна оглор бар бирема аттаран кайдаг айындарыны ден ханабытым оннатын катаровнан хепке келбеде эппенден билген үрөлөргө телефонун арарын кевин андан артас ие револовин антыгым оглор бар чөйди жайлаган эден эренебин сөп онтон ана эн ити ылбыкын даан тута биле бу мияха бассара бит мияха же же таңхан жоңго дерен атыгылыр чүгэ ебдор оны мене бите кайдах тута кетбеккини ди бар эсе яха атын маннык нишалар эмне бар болохторун хөп боллага ди атын нишалар интернетен атын ниша келбет Катыгора эти дело бар нырттык ылларын үлөлөйүн. Нырттык исеттин касаабын, ана исеттин касаан, исеттин ассортиментин көрөн кеңеттен кеңек кабыт. Эти видеонун. Олен эм бир инди келек боллардын урбанит кеңтири хергири боллага ди. Ондук боло. Тирени. Антан самый бу хагылыр керен ток Усты гутуу караханы көсүп күнү. Бар баа болохтар эле. Үйлөн турар балдар. Кандык бар урбаникке бар болду. Аны бизден хагалар бар буланы эти эптим күдүк усбал эдер кемегер. Огом үсүйдө аргала тагым ди. Хакастар бут сайнатта мар буттар огом улар кемете. Аны мында үрүзәк бар да хипситтен билерлер булмамалар. Элер аны эле мында кисиге жамын биле доставка берети. Аны он эр хаттарда эр хан де ол. Ол антын хеттер мен пол календарлар эптинден келбиде. Антын эбетер бир иккис деген мен нигете Турциядан ханга үлөлөн хагалар бар онлайн хакаста алдым. Качтын пупын кен ата варым келбедага. Олен бүтән халлар дуа бүтән бүтән хал. Бүтән халла ден хылыктан этектерин. Онтон хеттерем мен кулубра мен Турцияга хатчы мен нам мен бем барамын. Фемерден ише ва материал булгам ди. Олен кас бидди рахан тен кыйлак та карап өткө. Хим бир ток карап өрө дар хайнара бебит олен ар хаттардан тулумо хана деп. Ката саңа сагалачы урбан тарга үчү тухалак па хөбөлөрди. Эсе тугу хөбөлөң эте бар кимер манна. Бирден туран же кергенин кытта бейт аны береметин атарын багарат баа буллага ди. Ол сылтан кини багар тугур арынын багарыга. Эскетен эги бея жалатын арны хатын багар бола хатына ол анаттан астынар дугуяр бола хатына арны кынады. Ол астына ан дугуяган эн билги голуң ден подсказка болар дин училет таха. Ол эн били кас битти каныг бар банит сүз бирген билем болбот ди жылдын халынынына. Ну училет таха в процессе барды билен хер. Ол эн онна билинге яга ток бар нишаларга эксперттер балар кинер жүйбады онлайн уроктарына тылылар кинер кас тахлаг опыттарын атылганылыкка онны бен биремегар. Сыяга халтыга сыз пакым болады. Начас чүйдик халыкка. Анны кеди хиддир, нагар хорохтар хете жаннар. Көмөнө яктарын хетти. Да ден бар, ментерсте да ден да бар, ичке баны бар болду. Сеп, антан эн бен керен ар бүгүтнан те антан жага кратик танна хенчер бүн хөблүгүн денеттин ди. Эсен бен кайдак көрүнөгөн. Бен бевин көрүнөгөн бер тох ден бар, буланныр бар, бастан туран сынялаңмын буланды. Яки бүгүтнан биле портативный зарядник бар ди телефонга. Ол курдук толору болуп ханада яки. Хөп, күн курдук толу эжерге эбе толору болуп буна долен каянда бастан туран толар гына. Толар гына тохпун кыттыгу гына буна мен толу буна ден. Вопрос айтам баран антуклар бун бастан турорабын. Спорт эттигер аттан жарктана атыбын. Жарктана буна ке ханаты көтөгөлөр ди ара көтөгөлөр аны вознаграждение выгоднан мен маны эттап пен аны эттап пен деген бәбир плюшканын массаждары дурурок бүнсе аны баланы бем астынара өппин хоготогон налланларын кафешкаларга буламын көрүнөбүн буланырбын тан астынабын ол процесстен эме онтуковын эме отдых быгытынан келдеребин кулубура аны кынамын толан толан жебертик дап пенен
تجنم هرگز گفت گستلر. اتی بله نیر تو کرد بولادی بله بن علاقون بن آورم بن تو تگن من نکن رپین من نبر رپین دن بله کنون بن ایدیت سالیر بولادی. آها انتون اتی سه بله نیر کی ره پولا کچه با مچل تا خاکالی سو بالانس دیم بردی من نو بله نخس پیدی بله ایگن بات تنگ هاستوک جختاخ دن انتون نخرتان دانه ی خبری چیکه بولادی، آنو این است خلو را دروبیت تیگر خیلی دخ تو گو بیاگر کردن. دروبیت تیگر خورا. بلیگین من تو گو تو را بدم. چکاپ دیلدی. آنالیز نویتامین برامون طرف مغربان ایکیگر. آن آل خنگ ویتامینیم تی بدیتن. آل ویتامین نرین وجه لان یه جف مارو. دروبای بولار کردیم، ولار بند تتن هست دخ کردیم اینکه تن هنچر باگان لافن. خسا خلاقی؟ یکی کلر. کرم تر. کرم یست هست دخ و خانم بیست هست دخ. سه پنتون هنی دخوبناس کلر. من جهان خدا کرانی تو بولم تا گردن من نتوانم دیگه. دخوبناس هتیگر من دیگه باریدن، دیگه نورتیدن. سوتیون آنکه دیوین آن بهین ورتر بر میخه مدن دختر میتاتسلر که ملاهلر رو بیان آورد حسر دانگو پрактиکلر که بله تی مک تی نرگر را بالغم تو ورلران عراس نانه آنانو کلرنگین بله بهانگت بیسر رو بکن آن دخوانه شدیگر بالانه من نستانیشتو نمیکردم که نکتال تهی نکردم بلیگین استانیست فایور نه جوان خلبرم یه گروپ بنکت ده اجازه چیه که نه مهای نرر توگو باره ریپنی دختر نورر کیوی ریپنی دن هر وقت که بله کنن آتی بکه بران کالن بینچین است توگو باره رگنین بودیم که بیاکن سبب درم نن که بیاکن سبب در بالام دالو میکن هی پلاده انتن اند ایر اوله کلر خوب به تورچستوی دیگه جدی تیگر تو خوز، استکتر ده خوز. دهم چی نه اینکلیب بین هم لیبین، اینکلیب وریم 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 دیبین دانه. آخ بر بپن، بر بکه جام لیبین دانه. ها، انتن آه توجست و تیگر آخ توجست که کی وداخ پن یه هنریتیم. راهی خانره منک برام مت تو چی میچن ور بپن ماستر کلاس که. آنها جخاین منک اوس کیان خوابدم. آنها جدی تیگر میه های دخواه بیته جدی نمیه کریم دین بلند لیبین. سه من تا این سه هفته دوخت کلرده که بیاین که اون آریده کلرده دا سامالیانیزات. اتی سامالیزیتیت. بانیت بهت نان یا بهت نان دا خوبه. سامالیزیتیت دیگر ابی کورس اتله من منک تو کدومن. امنه فینانسی گرامت نشید دیگر اون تو کدوم سامالیزات سعی کرده بین پلانیروانی ورمی خوبه اون تو کدوم کلدران خوریم بیاره بین. اون سامالیزات سعی دیگر اتن دو. Әмей біле па продажам курсылық тақпын. Құлыбыран тұқылар бұн құрып бұдым. Сөп, әнтін сәлгі финанс карьера үлі? Үлі түгер білін тұрар, постоянны білі стратегия түгер әдерді бизнес халатшы кейді. Оны инникетін көрөбін, білі әвәл қая қағам бар, دوخت پمیشینی لری کاره جوان خانه پمیشینی واره تو قطعات قایت قطعات های دخپتن هبی خانه پستافکان رخپتن هبی خانه کشید دوباره خانه خوی دن آنالیز استراتژی تر جوان ولی این بغل گولانه تون بهی ملام دگرمی کنیر بلند نخپت. ولاته این بین خامندالخ بلندی خورا انگار دستن آنالیز استراتژی اتیگر هجره پلاخانه چون این دلیگیره ونی نی هر وقت جلان خامندان آورار اونو که کل بدن نکه کلن خدا آنکه بله به هنگسکن هرگاه به هنگسکن جنگ منک تیرت خانه کجک اینکی نیکرر بولاره ویکن آنتن نار منک تیکوچ کغه گروس دان خیان آنو منک نار تخانه بلند ترر بلندرگا بیزنه اینکی تیم کررگا بریم تیبت اتی هرگاه قربان ترگتی تو کهال خه بهیدن بولاره هی بارن بیادران رختارم باقرالر همونو خرختارگا کیم نه آره ترگنیک آهالر کیم نه خرا مدن ترگنیک نتیل لره بید سه فونا کل گسته گتن کراش تر تر تو باغ رنگه ده اتون کی نه علاقه دوختن کردن یورو کته جکا کردمتن که هرند تمتن اون انرژی نو برام قا مین کیم بپنی مین تو گتبتره بپنی دیان بینی یورو تیکا اون
Именно речевой центр болбатах. Бувала она тох олохко белемнягин девит курдук социальной реабилитации ден. Беги нино школа курдук программа школа программа тени нюрен бепит. Хорадан хангарбат ого уксун бедин кайн курим мед колура. Манак туалет не бед, хатан ложкана тупат, нха хунук соске эмехиджар, колур биреметтен барда койдан хер болан, улаттаны кинерей көрсөр, хангарарга мехиддетер, олокко та карагар эме оттон жонор холубура бу наркаты ты жорогон иджахжар гери дях болади. Вот олихин булана онотон жарктыбы түрүптөрү үйрөтөбүт, этебит, что олок ого олокко белемнек болуктахтын. Кини бәйтин темпетнен? Бәйтин темпетнен, бәйтин кыгынан, бәйтин көркеге, вообще олыққа бәйтин көрінеуқті ақатан де. Аны бұд, онына онық болуқтақ тен, оттон түріпеттер бітен, олар бұдын өрете бұд болады, жарқты бұд. Онтон, саңатыгар қалқалақ оғы төйіл бағы еті, құлар сүйістерден тан ұлан көрді қабырғанын? Аттон, құлары ол сүйістерден оғыттан ұлан көрді қа агуун бирген огото үксө куханды хаңар. Кинер куханды хаңаралар ден отон хайдылар халан хеллерден, онна конечно элбек биришине элбек болади. Уну хамы хөрүн биришине те билдилер болон хепту кайтагай. Ох, хамы хөрүн биришине те билдибет деганыбын, потому что аны ол именно куханды кара хаңарар ден болбата, кине хатан кампаттан хаңарбат болон хеп, или кине колубура İstivet bolan emi hangarbat kolubura istivet bolaydı olin istivet ki koydu hangarır. Onu vallana körbetütten hatan istivet manı körbet istivet nurjistivinin narushini diyem var. Onu kolar emi bağlar kinder emi garal katallar. Sırazu hangaran
بلي نورماتيفيش نيغو كدوك بول باتاختر وانا بلانا اتون ريتشوي نروشيني ديان بار بلادي خلوبرا олор булланы тарахны қолыбыра парис тақтылары шуйды қамсават дұрғаныра рарын істебет итінік әлбәқ маменір үші логопедия ұныркен үсі логопедия өттін Аллаққа сөп антон маңық тен болын хөп тұқылыбыра арай оғы бар саңа дөрәді кені хөп әбәлі аға хәтігер де басты кесен болын сөп хамыды көтілі оға болын хөп нәл бақ болғамтыға хүджар оны оғылар бұл ұлған жан атақтатан ұлатыр дері лоғы нәр атақтан да қалдар бірі маға масы әбәккет оға қарай күрі оғылу енде өкіндік аттан сөп нәр атақтатан оны әте арас кәті құттық болу да кей оған күрдік істеқына да болу дейді атында оғыны түрегіттің күтті хембер оғы кей күрдік бола хембер кәсетектәқін оны ола нәр ғынның білі атақтына сүй-сүй пүсі дейді конечно оның менеге сұпай бола дейді сіздерге но менеге мен адаты қоқ потому что аны ол оның нәр ғаңына істі жүт оғы произношенеда туға бартамек оқаған болыр нормально кейінгі күтті кәсістер құлықты. Ұлықан кейінгі күтті кәсістер. Оға хемі бартын өйтір, кемті өді дәуеттен бұда бартын өйтір, бартын сатыр, бәдін сағығыр хөпті бәрін ұғырықтақ бұлайды. Сөп, бірін қата бұл бігеқа өбіктар, арас көмі материалларын балар дей. Енен қайықын сөп бігеқа Кәддәрі құн сөп қайдақ оғылар түріп біттер, құлар өлген көй қакран нөңі көрі оларын әрі бәлін оғылар білген жарықта алықтырын сөп. Білінгі оғылар үксін телефонға дұралар де, телефоны көрілілер, оны арағынай передачылары, мультиктары, күні бұл оны көрін тақалылар. Түріп біттер бұл телефоны берен баратын, ары бұғай кенеға мәйдәуәт но оны күтті аңыққан аңда дейханы бұн, қолыбыры бейеға жарықтыны кәліқтіріне бейеге оны күтті телефон нөге жарықтама бұлайды, оның маңық тұқ барына, пособиялар бұның тұханамы жарықты бұд. Қолыбыра білеген үйеға маңық кубиктар балылар арағынай, қолыбыра бұл маңық көддерім, бұл кемей, қолыбыра бұл оля дейін кісі, қолыбыра бұл мен дейін бұл қанабыны қолыпыра маңы көдір, көрін көдіңім бұл. Оля қолыпыра маңық. Саша болу, ұтуя. Саша спит. Что делай? Бұл әрін білің тұл қына әжіған. Ол да, бұл әрін тұл қына әжіған. Бұл әр, бұл мен, қолайда ұтысы олым мен денері қоқ қалыра. Мен ұтуян тұрдым. Қолыр маңық болар. Көддірір, мен ұтыйдым, мен үлі ұты ярығын жағын дейді көді. Маңық тоқтары, бәпше маңық символика білеген коммуникативіне тоқтендір, карточкеде. Оны бұл маңық тоқаны қана бол, туы қынағыны, білін туы қынығыны, қолыбыра көр мендеке, олар, идиот барды бұд, үлі кел маңына деққын сөп, қолыр арағынайда қоларыда ғыджан. Мені бәнді оңыз тұққын әп, маңық қына. Оны қолыра үйдеді әжір көді обынай, оны оны тұқты көпістеді. Құлы үйдәуәт болағыны маңық емді көдірі қына да олайды. Құрыл атан қалбыт оғылар ханғарбаттар де. Бартын үйлерінен, ең көдірілер әмні болағына. Кәншілі кенлер ұлған кейі болақтың ханғараларға ремерейі көстерлік, бұтымыштағыны мағығыңға әйтжем дейін. Құлыр мәне мағығың қарттың кәті бар, түкін барды, қалдар құтынды. Құлыр бұл мағығыңға бар ем. Ата ютубтан ең көрін түгіндерінде? Мен бұл мағығыңға бардым, оны құлы бұра. Бұл робыны бейіттен көрі әтші бұды еппіт. Мен сенім үс аңардағы да чүгедік саңар бат. Оны әге сантыргетігер жән көрдері қа сөпті о дейі біттер. Әге қа сұтан әтшілілілер дұу жәйлеріттен сұлчалылар дұу денеме ейдір. Бәстікі өшіліп бігі имбелит оғырылауыд. Кендер ұсызығын нөгі өкеленлер кереллер, направлене ұнтаналалар. Оны болағына дұрубай оғылырға через ОМС ден бар. Ол оның кереллер медицинскай туғылықтарын сөп. Ұсылғалар. Оныңтан имбелит болағына керен ғыдар апшырите бар. Хүйбе бір қонуққа жоның күтталуан әрі жарықтанар, оны әмтенер. Та в основном жарықтанар. Сөп, антын халғы бұл жаннар балар. Аха, бұл жаннар балар, олығыра.
قالوا ربو بابا نو هيرين هوختي قالوا بابا يعني بابا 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 بوان تاغست قرزو كوبكا يلاجيك بالاخنا قالوا ماما ماما تلم جو تاقن كيلر سيوختر خول باتوخ بنا نو نو تروران بابا ماما قالوا ربو مين إلي نيانيا إلي أول بكتب ونشا اغنورنين قالوا ربو كيس ونحن نقول لك أنا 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 البين البين كان نكه هروق ترك بتر تورس كيدر منك توخ أي بتر خلو منك فيش كعور بتر بو ماما تورر خلو هنعرب بولانا ماما بو ماما نو تي ماما يا ماما يا خلو منك كدرني هير تونا منك خلو بو مين دين هب كيس دين هب خلو بو كيس كيس ماما خلنا باري بو بار دا نك أتجار تورن كده دكتورانه هيهم قالوا برا راهنا نيمال بخولادي رب من جه كرجن جن هب قالوا برا بمن دكتور تاني هيلر إلى قالوا من نكنا أني قهب تهنا قهب بطن البخ سأنا كني بدي بيران كني بعيد برو قالوا برا ماما قلنا باري بولاره بوترار بوبار ماما ماما بوبار دي قلوره كندرر عراس كتابو مننگا چلیلر كناي نادا بولو دي كناي نادا سو كنگا خس كتاين بولن هبه بولن اتون كناي كس بحد اسبزاني جرقتا ماك اوغو مين كتا جرقتا نالر دين بلي هوقتا ان كنا كتا عنيو غون قلوبرا بل سلين دالانن قلوبرا مننگ ارگيت ارگيت آن قلوبرا ما بو مننگ امي مننگ جنرا غولن دا قلوبرا بو احتيقا ماما بطين تام بابا بطين اين دي جنرا غولن البق اهدا هجان ахы долорон барытын қолыбыра карточкан көдін білуін ахаты бұд, ахы құпыд дегендерінің әтені ек қанады. Бартын кәпсіден ек. Бартын оңнеу қалы бұғар төхәрінде? Оны бартын нормально тұн әтен көдірін кәпсіән ек қанады. Күтчапакка егін тұллары. Басынымным оға ханырыр бастан оға үйдеуқтақ. Үйдөөбет оғаны күттатын кәпсетіқінде үйдөөбет бұлады. Ол ең үйдіргі өрет ек қанады. Амастан де? Амастан, аха. Че, неға керен ұзитапкар Күрәчілік дер тұғалақ өмінен бейді кірі мақтаны құм бағаран. Сіз дағыны бейіға кәлер, ұлжыды. Сәп күнгірді. Сәп күнгі дейлі ақ болын. Біліген Қылғас тұқтыл кәнттен береудін салғы үйді құпыд. Қыз білейденік айы әйгі береге сұт сұқон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қайт. Бұрапқын біл, тұтыс, туған, онна қарчығын қалыңатарға, үпкін үксетерге үгіз тұғалақ сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурнік ақсын өреққа біліге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берелі көрілгізгер. Әңірабыд. Онтан әйге бері есерді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккін қаңын әрчей, бұға тұрықтақ бол. Жәппер күн әйгеға. Жекерген күні. Олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сығынна қылтығынан кәпсі еқпет, көрдір еқпет. Бегінден дерге олың. Долғы ек өйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тағарыны көрілгітігәріңірі бұл. Беребет түміктері чағығар керебет, біреген әйеқа үлчіппін біреңдерім. Ол күрдік Полина Абрамова кәлін олырыр. Бұсты бәт сетім саңа сериал артыға сүрін оролын долыра ұчыта болар. Өте өкіннен. Өте өкіннен. Атын мен атым әпкет күрдік Полина Абрамова. Мен атын бәйім мома ұлығыттан, құнын әлегіттен түрітті әқпет. Тон опсынан кепсәдәқі бұстыбат сетем сериалға оңя опытын ғайырдым. Аспысылғы сұпыт. Дөті ұстата. Онын кастинг аған, тон әлбәқ пағайы. Тон әлбәқ пағайты білімненен барымыт үшой байтык бір сомағылу. Сауымаға болан барымыт ұстыпыт еқінады. Бұрында ән мен білер бінен артығыз өреған соқты. Онна жа қайдақ болақтыға еқі бұл. Өсі үрін орылды. Мен ұттың бәйім
спорт дегеттен жабын. Крадах биттен Оксанан жартынамын. Бу республикага касы төгөлөк чемпионка бын Россияга такса жабытым. Онотан артист болар ден сан истанам даңы. Топ. Бара да. Бара, бара. Олар аретен хем бир кен табылдым хога Себелек Трехова Демин Кутанаретим. Он оттон, во, ребятон, бем, та састер, бар, бемин, имбир, тон, бар, тон, локко, пробовал их Канада, Демин, во, кастинга, аспасал, гати, видим. Антон, Джавастан, хайдатай, бери, айвин, лох, путу, идея, хайдара, ванна, хана, имбара, дуэ, ветер, эмиске, лох, бери, и там, бери, тохтим болари, киви, бет, ебеда, кот, тенду. Оттан элбех пай кейгер бидете кастинга, он оттан кыз бегота барете, он оксин барте эдер бага е оскула, ото студиен кыргыттара балырете. Он оттан хала, тохана бэвин, то уже ос үлэхей тим боламын, наха бэвер эрэмэдэ. Оларен оттан тох пар үчөй бин көддөрөмүн, алох тох пар артыспын. Киллерэмин дейв курдук. Оттан он бастан Лавит тебе тахтере, имбирот тон отбора хагат, элбах кыз бар тебе тахтере энролга. Он тол хин тон имбир кипидим. Талдам демин. Хеп, онна, эн бен олус активный көрүлэккэ, активный олуктах фонди. Ардас бу огонан ра жартамакка өсөн бен исүрэктен бен истин блокун социальный хитимге мегитаганди. Атан бен блок бун иктенче бебир хылтан хаңады хаңалабытым социальный системге олын инеттен мене тын туура видеостан барамын тарарете насаң арбеттерете онатын тын элбек пайги идай бетете оларын аттан хим бир күнәе тарамын лох бебери тагай бен бебери тагай мен устаретим онатын ажо Енду, арғы айтек, әлбәқ сұрыттарда ачылақ бұл бұтым, оныттың әлбәқ бай, үшөй бағай отзыв құриялылар әті, өлейін өттің бәғар үтіға еққарын ада, яна атым, оны олық толы баққары, енден деке баран еққан ада, яна атым. Спортқа күрдікте. Спортқа күрдік. Бұл спортның жарқынан еққа көмілі әр ғай болтақ? Тоқтават, беремет болыпын. Болуға үйретті ғады. Онтан бұл, анжы сериалға ұғыларғын, білен барыңғын, арас қыты ғұртатшыларын өрбіттер ағай болу. Қатас біттері ұлы тәңгірді. Онтан ғұртатшыларым әлбе әуіттер, оның дәлбі мен өребін. Онтан күн айы оттан ғұриялылар. Білеген күн айы, ке айы ең көрі көрі біт ұтуябыт дейлер. Әйгін көрім бітен бар біт күн біт бітер деу күрдік қайылар. Үшой бай ағарға. Оныттан әсі енне бір атын әсі ғұллом демін әренәбін. Оныттан бәмеме бір айек ең айықпын бағарабын. Бәне айар жоғырдақ еңілаған де. Онтан бұ спортқа керері болаққа ән тоға бұ чоғылан бұ көріңі толбы күні. Өсі жеген спорт көріңі раз бағамын бұқтылға де. Ату крадах пытай дегене, отан Джон Нурум, ие мағам спортсменнар. Убайым еме спортсмен, отан мен хамай отан ғылға спортсмен бота хоғы түрегі крадах пытай. Олақ физкультура бар, үстәғы енетіп. Дегіле, оны, отан әмескетчі ақсы сеттіс класқа аламын тренерім Александр Васильевич Андреев кәлем баран олақ күйінен. Оғо тейбет мұмаға ден, аға көрін арылынна бұманды кәлі, давай жартыныққа ден ұңырбыттыра. Оны жартынан барамын амбастан өттін наға білеуәт әтім. Оруғыны көрілер өтті. Онтын ол аджо бейрекі күн ағын барамын дәхөбілән керім бар бұтығым, бір әдіні класницам өмі бірге әджереті алық. Агыстағар келемеді. Агыстағар келемеді. Онытын разы жы икі неделінден Корыққа барағат ден болбыданы, мұматтан корыққа барар ден ұлық туғары.
الله بس تورا براهن يكدو ده بليت تلو لديم أول كور كبر عارلر جرتم بدها جام استانجي جدي جرتنا أنتن كور كبر عم بران أمي بس تكو بوتتي كريستينا تيمفيه ولا كتكو سيبي تلوخ زيز دالر بلا أوتو بلين دانا أنا أول هانا الله فيها كومي درب بلوخ تردي أنا خارتس كغا تهين بلسان كرسان أنا بو أخسان أخسان تلار أبي بيندي من أنا بهارم بتم онтон онтонла а тох бар күрәк тегелерге мистелләр булган калбытым онтон до аһа онтоти олох кассаста хар бастан җепте миккене онтет онтет ди оно инде улхан оксаны яхылып торган кебезләр дә ата бастан бер стой оксан дип битте а крагыс булаги а хаңлачың онтон җаннарым мигин поддержкаланнар оксарлан бит биттере ары Еще его кого, дядька надо он оттон он алталака уже мастер был и килнан товаром безбить. Россия спорта мастер. Антон да, вот я тогда я кое-бы локин, кое-я хам тут токун хэпта бар, а ган кита ин тенге бар. Бултан. Бултан ин, на антре не хадер ини дех барды. Антон бул тигина. Антон булладу. Антон согру ин кюнгленер. Онтон онун жартаналар Россияда анатон онук барын истибеппит. Олар анатон хем бир ынырк сыналах. Бен бул жандагына сыналах. Онтон доктордун барты оксан дагына сыналах болону Аласка жатам биздин дагына биттах битти. Хаңаттан лыханадан өсүстү 200 тенче алген. Кадыраки харыстын кеди. Онтон да бу оксанын تهم من نه هاگه هریگه جه جرک نداری تهم من نگ سه بله دهن جرک نام آن تا هنون است جان کرره بله تنگه جراین چی با ولار بلادی آن نور چه هنگ کد دای دیگه اتن اخسا کرینه بهت من نگ سپکوی نی هوس من نگ تو کی ولخان نگ هنگ ره خت دخ دین میبار اتن من نگ کرختی بله متیگر بن اتر بله کنه الله بیار کیرنگی نیزی اون بن بیان کت گرخت در بلندی ولی این بیار ولخانگ مندک وقایع وقایع نره شاید یک سر داد توجه بولنگن تا بخت آخر دیوگن ولی این اتون اتون کردیم نر تو سو کردو بکس کردو قدم دان ای اون نکن هر ایده ولی این اتون کرچیلر گتون این تو خوب بولن هف اری دان من اینطوری نه خوب بولن سپ اتون دا سبی که ولانا منک چه می‌بیده ولانا بود اولی بیتنن برام من سانم اتام کرد بدم هم منو باستان خدیر که قهم بارار برو ولایت وقتنا اول می‌ستاد تو رنگ کرد بدم بعد خودرگو کرد دکتر چی کرد خانیدی آره دا الله بو من دیگه منک خیابان تخت آباد هم ده دانه منک تیمن موسکو ده تیمن که نه دکتر پرون بیتی کیران کالن نداشتی می‌خوام نوار خدیر این چه باتی مدیتاسیون هتیر بلو کنه بیده آنو بلو اون بیده دانه برو ولایت کردیم Тоа е психологија, ден бола бембеата и тоа наде туго багарарген, ја кадах пелин тоа кум багарарген ден бартинал бембеат не багарне кнаде олкемитен атон, тенин оскотам баранен тоа на химбиретон, биде во баста баст кнан да во бадар икине нејкусијен табуеран дивкун. Анук, антон, а не си диал бутигар, тен јука во келет не дида раз каде биде хек سریال را تکل در بغلاتی. اونجا بیرون تگاه نخ که نرتو را در بغلات. آنو کب کرده ارای سعی دن تفسیر که گل دردو هوگا دو. اون تیره گتر گنا. که میل مته بود. اتا ولرن اتن هم بیر اتن اتیح پنسب با همه اتن تگاه نخ بولتر آنها با بیته یک نیله اسی تگاه نخ بلوغه اسی توخ پاوت بلوغه اینتریگا آن اتن برای کارگردانی گربون آن اتن من دانه ببلیگن دانه بو کلر نیله گه اسی دانه تبتال دانه اتیگر راهنه بکلو بلوغه آن اتن Ondo kere diyorum sev. Ne, ofsaytlıların önce. Ofsaytlıların. Sev. Onda kim ne hakkında üstü bir gün sana serialga evtel ikiz çahagar oğulun yeri bolaklarına yörünün kıttık. Yörünün kıttık sevile hevim bollaydı. Arıca hudur gibi bitti. Artıs daha naha gırakan diye. Naha gırakan. Toh, bastan oluq. Ben hübrüğün de görev olağın.
Самый главный ол булай. Бастан тан бастыгы доктору буккулар агаяты, монотон тылбын да үйертерге гарханыта, биле усахалы болан деген. Аллах онна мыны тоқкол элиреме, камерагол элиреме усту кабет. Аллах бәгін көрі, Аллах постоянна эмоцияған тұтоққымна да. Аннықтан олейін аттан бастан ғырақаттырдағады. Онтан ажо 200 дубль кадр кәндеттен уже арайды берем бітім. Аттан дегер уже с первого дубля олар болақ. О, онны ем болып бұта де. Маннық болады сізде білей, наш үлік эмоциялығын күғыраған ең. Онтан таңаттан ендейдер. Ну, ол ахан қалда де, ол эмоциян. Оны айыға тендік доқтырген ағылағын ғырқаны қоғады да айыға? ғырқаны ағады, особенно ұтыр кемге. Әйті бар де? Бар де. Экистен ұта дейдер даны? Ол қадырғы бұл аспыт бұл недел ағыл бұл. Оныттан ұта алып бір бесті дұ. Жөтті дұғыл бұп бұт ол қадыр. Ете тауы кір маның қапылы құптыры дұғы әбетір бен? Бәм. Бәм тәдім, да? Бардың бәм тауысып. Оныттан бастан, аң бастан ұғылыларғар жүнияқты олығы табыдым, олығы маралатшы. Оныттан екі сөз тоқтырғар ұжы олығы күспінен ұты. Артыс болуғы кейді үйдер өйкенде. Оныттан ол түгірі хамай маның Оның болу, ең бір өттін. Қайда біле ғылындан эмоция кәлі ғайды? Осы ағалар біле әрі жоттың қоғыс бұл дегенде. Оның болу, ғайды. Оның ең бір өттін қаддыра тұрыққа кереммен, күрдік бәбір әмеманы кереммен. Өттін медитация да болу де. Бәр күрдік қайды әңген настройкалынан барыңын тағыдым деп күрдік. Чоны хамай бұ сериалғы қолларғар хамай ғырқан қадыр қолы бірай еқа ол болуын хөпті? Хөптір сүт оғымда барады? Оныттан стас ден олың бастан, амастан көстер біттегер. Мен өттін телефонмын түйерім біз бітім. Оны ажатан біз бітті телефонмын. Оныттан дәлбі күғырар сығына туғады. Олық мен күғыра, әме олық қаннан адаға кей күғыр ба дәбеді. Олайын олық. Оны мен олық күспінен күғырам бұл күлі-күлі бітті олар деу күдің олып. Ға, жүгеде. Қата егін өсіме әсі ғаңа сериалларға көрі өқпін бағардым. Кәрен өзі тау кірмақтан ұқын бағарабын, бұл маңның айыр өлігі әрлопсайның споркадағаны ұтыс Бұ күрдік үрік өрі көтем үшелей әріп, керен өзі тау күрі мұқтал. Мұқтал, иә. Бүді күрдік, білген ағай бейеға Полина Абрамова әлжетті атам. Бұсты спат сетімден сериал артыға. Аныңызға келген, әсеу қадеріп.